بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne e nou terminn sapit lor ibadat de Sayyidina Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alor, dernie hadith dan sapit, hadith 287, Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alayhi raporte, حدثنا محمد بن المثنى، حدثنا محمد بن جعفر، حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال: سمعت عاصم بن ضمرة يقول: سألنا عليا كرم الله وجهه عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم من النهار. Li dir, nou finn demann Ali, radiyallahu anhu, كرم الله وجهه الكريم. Donk, Sayyidina Ali, radiyallahu anhu, konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so namaz ki li ti pe fer dan lazourne. Donk, lor plizier hadith, nou finn trouv namaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan lanwit, tahajjud. La nou get so namaz dan lazourne ki li ti pe fer. Alor, Sayyidina Ali, كرم الله وجهه الكريم, ki li reponn, فقال, li dir, إنكم لا تطيقون ذلك. Li dir, zot, zot pa pou kapav fer sa. Alor, ki vedir sa? Sa pa vedir ki li'nn dekouraz zot. Li pou explik zot kouma namaz la ete. Me se enn expresion ki li'nn servi pou montre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so namaz li telman extraordiner dan khushu, dan kalite, dan bote, dan fason elve ki sa namaz la ete, alor, zot, zot pa pou kapav zwenn sa, me selman touzour, li bon ki zot aspir ver sa, e zot fer zot zefor lor la. Alor, kouma dir, enn expresion pou montre zot ki sa se enn gran zafer sa. Alor, si zot fer zefor, li bon. Hein, seki nou gagn pou konpran ladan. قال, alor, enn parmi bann ruwat, se Asim, rahmatullahi alayhi, li dir, فقلنا, li dir, nou finn dir, من أطاق ذلك منا صلى. Selwi parmi nou ki kapav fer sa, alor, ki li pou fer li. Pa kone, petet Sayyidina Ali radiyallahu anhu inn trouve parmi zot ena bann dimoun ki pa pou kapav fer sa. Kapav enn lot rezon ankor ki fer li'nn dir sa. Alor, sa tabi'i la, li dir, selwi parmi nou ki kapav fer li, alor li pou fer li. Donk, donn nou deskripsion la. Alor, فقال, Sayyidina Ali, كرم الله وجهه الكريم, li reponn, li dir, كان إذا كانت الشمس من هاهنا كهيئتها من هاهنا عند العصر صلى ركعتين. Li dir, kan soley finn ariv isi, هاهنا vedir isi, sa plas la. Donk, li dir, kan soley finn ariv isi, parey kouma mem kantite, mem hay'a, mem kantite ki li'nn ariv isi. Alor, ki vedir sa? Kan li dir هاهنا, sa vedir lest. E kan li dir هاهنا, le deziem kou la, sa vedir lwes. Nou kone soley, li lev dan lest e li kous dan lwes. Li dir, من هاهنا عند العصر. Kan li pe kouse dan lwes, inn ariv ler asar. Alor, nou gagn lide, kan ariv ler asar, sa vedir res enn ti bout mem pou soley al kouse. Enn de bann hadis ankor ki montre nou ki normalman asar, li enn tigit pli tar nou. Kouma nou kone, ena trwa diferan ler ki ler namaz asar inn raporte. Enn ler ladan, se kan enn obze so lonbraz, li vinn mem longer ki li. Savedir nou poz enn obze drwat, perpandikiler lor lesol, so lonbraz, li fer mem longer ki obze la. La, ena enn hadis ki dir nou, ena hadis ki dir nou ki la, ler zohar inn fini, ler asar inn rantre. Li bien boner la, hein, ver le 3 er. Deziem hadis, deziem lopinion, dir nou ki kan nou poz obze la, so lonbraz vinn enn fwa edmi so longer. Tigit pli tar, ler asar rantre. Lot hadis, lot lopinion, se ki kan ou poz obze la, so lonbraz vinn de fwa so longer. La, li vinn pli tar ankor. Alor nou, dan mazhab Hanafi, sa se lopinion, presizeman lopinion de Imam Abu Hanifa, rahmatullahi alayh, limem, bazan lor bann hadis, lor sa bann hadis ki mo'nn mansione la, e bazan osi lor bann lezot hadis ki vinn siport sa. Parmi ladan, nou trouv sa. Trouve la, savedir li montre ki kan inn gagn sa kantite la lor lesiel, savedir ki pena boukou letan avan ki soley al kouse. Sa montre nou ki asad la, li vinn enn tigit pli tar. Me li bon zot kone ki bann lezot lopinion la, ena sertin bann oulama, par exanp, Imam Abu Hanifa, rahmatullahi alayh, so bann zelev mem, parmi so bann zelev direk mem, zot ena lopinion ki sa de lezot ler la. Koumsa, ou pou trouve dan sertin sosiete ki swiv mazhab Hanafi, zot pa fer namaz osi tar ki nou, zot fer namaz pli boner, parski zot swiv sa lot lopinion la. Donk, ena enn variete, li posib. Donk, ou ki ou bizin fer, parski sa kestion la vini souvan. Mo'nn vwayaze, mo'nn al Turki, bannla zot tou Hanafi laba, selman zot fer namaz boner, namaz asad. Alor, bizin kone ki dan mazhab la mem, ena enn lot lopinion. Alor, ki ou bizin fer ou, ou swiv, tou sinpleman. Inn donn azan, dimoun pe vinn masjid pou fer namaz asar, dan ou pei pa fer koumsa, me isi pe fer koumsa, swiv li, rantre ou fer namaz. Dan Haram osi, nou pou trouve li parey, sof ki dan Haram, li pa Hanafi, me li plis Hanbali. Alor, sa se enn ti parantez konsernan namaz asar. Nou retourn lor nou hadith, donk, Sayyidina Ali, radiyallahu anhu, li dir, kan soley la, dan gramatin, lor les, linn ariv enn kantite, ki mem kantite dan lwes kan li kouse, savedir soley inn lev enn tigit lao, alor li fer de rakat. Alor sa de rakat la, li posib ki se de rakat salatul ishraq. Normalman, soley ki ler koumanse sa, se kan, dizon, pli boner ki ou kapav fer li, dizon, enn 15, 20 minit apre ki soley leve. Fer koumadir soley lev 6h20, dizon 7h mwin 20, lerla ou kapav fer salatul ishraq. Le mo mem, ishraq, ve dir lever du soleil. Alor, ena de rakat, ouswa, bon, sa se enn hadith nou pe gete, me ena plizier lezot hadith ankor ki vinn koz lor sakenn sa bann namaz. La, nou pou trouve dan enn hadith, sa bann namaz dan lizour la inn konsantre. Ena ki pa mansione osi ladan. Ena plizier lezot hadith ankor ki mansionn bann detay lor sakenn sa bann namaz. Donk nou, seki nou fer, nou sezi lokazion pou rapel noumem enn tipe bann masail konsernan sa bann namaz la. Donk, kan soley, donk, fek leve, donk, lerla, nou fer salatul ishraq. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li koumans par sa. Ena riwayat mansionn li fer de, ena riwayat mansionn li fer kat rakat. Donk, minimem, ou kapav fer de. وإذا كانت الشمس، وإذا كانت الشمس من هاهنا كهيئتها من هاهنا عند الظهر صلى أربعا. Lerla li dir, kan soley finn leve isi, hahuna vedir dan lest, enn kantite ki parey kouma li ete hahuna dan lwes, kan li pe al, savedir dan lapremidi, kan inn ariv ler Zohar, apepre, savedir soley la inn mont bien ot, savedir linn ariv tar dan lamatine. Alor ki li fer? صلى أربعا, li fer kat rakat. Alor ladan, ena sertin bann oulama mansione ki sa se salatul duha, ouswa salatul ishraq. Ena bann lezot mazahib ki ena bann lezot lopinion la. Nou pa pou rant dan bann detay. Seki nou konpran ki ena enn namaz ki apel salatul duha. Dan Urdu, nou apel li namaz chast. Alor, sa, nou fer sa kan inn ariv tar dan lamatine, e nou pou trouve ena boukou rezon deryer sa. Li enn zafer ki, li bon, li inportan, li bien benefik si nou fer. Nou pa pou koz an detay lor la kifer, parski sapit ki pe vinn apre, li zis lor la. Salatul duha, inshallah, donk nou pou gagn lokazion get bann detay laba. Zis brievman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki ena enn kantite artikilasion dan nou lekor. Alor, nou bizin remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou sa kan nou leve. Alor, pou sakenn dan sa bann 360 artikilasion la, le nomb linn mansione, nou bizin fer enn sadaqa. Alor, si nou pa kapav fer sa, omwin nou fer de rakat, salatul duha. Li compensate, koumadir, kouma enn remersiman. Sa brievman, me inshallah, nou aprann li an detay dan prosin sapit. Donk, kan inn ariv sa ler la, li fer salatul duha. ويصلي قبل الظهر أربعا وبعدها ركعتين. E avan namaz Zohar, savedir avan faraz, li fer kat. Kat la, se kat sunnat, kouma nou aprann, se sunnat muakkada. Kat sunnat avan namaz Zohar. E apre namaz Zohar, so faraz, li fer de, donk de sunnat muakkada, kouma nou aprann. وقبل العصر أربعا, e avan Asar, li fer kat rakat. Savedir avan faraz de namaz Asar. Apre Asar, pena ni sunnat ni nafil. Kouma nou fini fer namaz Asar, ziska nou fer namaz Maghrib, pena okenn sunnat nafil pou fer. Donk, avan Asar, li fer kat rakat, يفصل بين كل ركعتين بالتسليم. Alor, sa kat rakat la, li pa sunnat muakkada. Li sunnat ghair muakkada. Nou nou rafresi nou memwar enn tipe, sunnat muakkada, samem ki inportan, ki nou bizin fer otan ki nou kapav. Ena 12, de avan Fajar, kat avan Zohar, de apre Zohar, de apre Maghrib, ek de apre Isha. Sa nou bizin met enn serye lor la, ena lanfaz lor la. Hein, nou redir, si enn dimoun li kapav fer li, me li desid pou pa fer li, sa dimoun la, li fotif, li gagn pese. E si enn dimoun li fer li, li res ferm lor la toulezour, Allah subhanahu wa ta'ala pou aranz enn sato, enn lakaz pou li dan Jannat. Alor, sa kat sunnat avan Asar la, li pa muakkada, li pa form parti ladan. Akoz sa, boukou dimoun ki fer, zot deles li. Plizier fwa mo'nn dir ou sa, mo redir ou li ankor. Boukou dimoun deles li. Parski li pa muakkada. Ena dimoun, malerezman, so labitid inn vini, namaz Asar, se zis kat faraz. Telman li'nn deles sa kat sunnat la, ki li'nn bliye mem ki bizin fer kat sunnat. Nou al fer namaz Asar, ok, diboute, donn iqamat, fer Allahu Akbar. Personn pa'nn rapel sa kat sunnat la. Ok, si ou pa gagn letan, ou pa pou gagn pese, li pa enn problem, parski li pa muakkada. Me selman nou bizin panse ki kantite nou perdi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer sa, inn montre nou fer li. Li pa pou nanye, ena enormeman benefis pou nou ladan. Alor, si nou pe kapav fer li, kifer nou kit li, kifer nou swazir pou kit li sistematikman? Ou vinn masjid, ou vinn 5 minit pli boner. Ouswa mem si ou pe fer namaz dan enn lot plas, dan lakaz, swa dan travay, 2, 3 minit, ale maximum 5 minit li pou pran. Ou pa bizin lir long, lir tipti, tipti soura, Kafirun, Iza Jaa, Tabbat Yada avek Qul huwallahu ahad, tipti soura ou lir, kat rakat ou'nn gagne. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki Allah fer raham lor enn dimoun ki fer sa namaz la. Donk, ou pou gagn Allah so rahmat. Alor, pa kit li. Mwa, mo dir sunnat muakkada, gayr muakkada, tou fer. Parski dibien la, li ladan sa. Nafil la osi, li inportan ki ou fer li. Bann madam dan lakaz, ki zafer ki anpes zot fer kat sunnat avan namaz Asar? Ki anpes zot? Pena nanye ki anpes zot. Alor, gard labitid la, fer li. Seytan pa pou kontan pou trouv nou fer li. Donk, li pou vinn met dan nou zorey, li pou fer waswasa, mil rezon, li pa bizin mil rezon, ena fwa enn sel rezon mem ase. Non, be zis sunnat sa, pa grav, to pa pou gagn pese si to pa fer, pa bizin fer. Non, nou pa pou rezonn koumsa, nou. Se pa sa sime wilayat. Nou, nou rod lokazion pou fer dibien, pou fer bon travay, sirtou kan li fasil. E Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou fer enn pa ver li, li fer 10 pa, kan nou mars ver li, li galoup ver nou. E Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan donn nou bann ti zafer pou fer, li donn nou enormeman rekonpans. Alor, selwi ki tourn ledo, li malere. Ki Allah donn nou tawfik, hein, regagn sa bann labitid la. Alor, li mansione isi ki kan li fer sa kat namaz, sa kat rakat avan Asar la, yafsilu bayna kulli rak'atayni bit-taslimi ala al-malaikati al-muqarrabina wan-nabiyyina wa man tabi'ahum min al-mu'minina wal-muslimin. Mo tradir li literalman, se ki kan li fer sa kat rakat sunnat la, li ant de ladan, yafsilu bayna kulli rak'atayn, apre sak de rakat ki li fer, li fer taslim, li fer salam. Li fer avoy salam lor bann malaika, bann anz. Al-muqarrabin, bann anz ki pros, bann anz ki pre. Kisannla sa bann muqarrabin? Bann oulama mansione, ena bann anz ki zot fer tawaf kot Baytul Ma'mour, ouswa zot fer tawaf kot Allah subhanahu wa ta'ala so arsh, zot res kot Allah subhanahu wa ta'ala so arsh, sa bann anz spesial, sa bann muqarraboun. E sa bann la mem ki parmi bann ki ti akeyir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan lanwit Mi'raj. Wan-nabiyyin, e bann nabi, tou bann nabi, tou bann profet ki'nn vini, wa man tabi'ahum, e tou bann ki finn swiv zot, minal mu'minin wal muslimin, parmi bann ki ena iman e parmi bann ki'nn soumet, bann mu'min avek bann muslim, mu'minin, mu'minat, inkli ladan, misie, madam, tou, muslimin, muslimat, savedir depi koumansman Adam alayhi salam ziska Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, tou sa bann nabi la e tou dimoun ki'nn swiv zot, avoy salam lor zot. Alor, sertin oulama mansione ki explisitman nou dir, alor li posib la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer de rakat, inn fer salam, apre inn fer sa, apre inn rediboute, inn fer de rakat, ouswa li inn fer kat rakat enn sel kou kouma nou abitie fer, me selman li pa finn fer salam, li finn asize zis dan tahiyat, apre li inn diboute, e dan riwayat mansione ki ena fwa avan asar li fer zis de rakat, ena fwa li fer kat rakat, donk ena enn variasion ladan. Se pou sa ki ena diferan bann posibilite. Sertin oulama dir nou ki sa salam lor bann malaika ki pros, lor bann nabi ek tou bann ki'nn swiv zot la, nou gagn li kot sa, dan At-tahiyyat. At-tahiyyatu lillahi. At-tahiyyat vedir welcome, tou greetings. Si mo kapav tradir li koumsa. Donk, tou louanz, ainsi de suite. Lillahi, pou Allah. At-tahiyyatu lillahi was-salawatu, e tou bann salat, tou bann ibadat pou Allah. Wat-tayyibat, e tou bann bon aksion, donk retourn ver Allah. At-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu. Lerla ki nou dir, "Assalamu alayka ayyuhan nabi." Salam lor twa, o Nabi, sallallahu alayhi wa sallam. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah so rahmat e Allah so benediksion. Donk la, fer salam direkteman lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Se koumsa ki linn pase dan lanwit Mi'raj, lerla nou repet li. Lerla bann anz ki dir, bann anz dir, bann malaika al-muqarraboun, "Assalamu alayna," salam lor nou, "wa ala ibadillahi salihin," e lor Allah so bann bon banda, bann ki bon. Samem sa, bann ki finn swiv bann profet apre. Donk, sertin oulama mansione ki sa, li inkli ladan. Alor, nou deza pe lir At-Tahiyyat, aster la, donk, nou pou met enn tigit plis konsantrasion, khushu, enn tipe plis konpreansion dan At-Tahiyyat ki nou pe lir, parski nou kone se bann parol ki bien interesan, inportan. Ouswa, si nou le, kan nou fini fer namaz la, nou fer dwa, nou fer avoy daroud, salam, lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, lor bann malaika al-muqarraboun, lor bann nabiyyin, e lor man tabi'ahum min al-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimin wal-muslimat ila yawmiddin. Lor tou bann ki swiv bann la, parmi bann krwayan, krwayant, ek bann ki soumet ziska yawmul qiyamah. Donk, ki nou konpran la, ki bann namaz ki mansione isi, Salatul Ishraq, nou kapav fer de ouswa kat, osi kouma soley leve enn 15, 20 minit apre. Tar dan lamatine, nou kapav fer Salatul Duha, nou pou aprann plis lor la, inshallah, prosin sapit. Apre, nou ena bann sunnat muakkada avek ghair muakkada. Li pa finn mansionn sertin bann nafil ki nou ena mansionn dan lezot hadith, e li pa finn mansionn bann namaz ki ena apartir Maghrib, parski sa li tom dan lanwit. Donk isi, li mansionn selman bann namaz ki ena dan lazourne. Alor, nou, seki nou fer, nou fer enn zefor. Biensir, nou gard nou bann faraz, nou bann sunnat muakkada, nou fer enn zefor lor bann ghair muakkada avek lor bann nawafil. Nou fer sa Ramadan la vinn enn, nou fer sa vinn enn lokazion ki, si nou pa finn ena sa dan nou labitid, alor nou institie li, nou met li dan nou labitid. Tigit, tigit. Si nou finn gagn li, ti enn aki ki nou'nn perdi, alor nou reklem li. Seytan inn pran li avek ou. Remet li dan ou lavi, ena boukou bienfe ladan, dan dounia ek dan axirat. Kouma nou rerapel noumem, hadith wali, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam mansione ki Allah, li mansione ki enn bon banda, li fer so bann faraz, me anplis ki sa, li fer bann kiksoz anplis, bann sunnat, bann nafil. Lerla li raprose avek Allah. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala dekrir wali. Apre, kouma nou dir, kan pou rann kont, pou get nou bann faraz, dan namaz, dan roza, definitivman, ena mankman ladan, parski nou, nou kone ki kalite mankman ena dan nou bann ibadat. Alor, pou al rod dan bann sunnat, dan bann nafil, pou vinn konble sa bann mankman la. Donk, si ou pena sunnat, ou pena nafil, alor la, ena lapert ladan. Alor, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq, fer so ibadat kouma bizin, li fer nou gagn shawq, li fer nou gagn plezir dan so ibadat. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki, "Qurratu ayni", plezir, freser mo lizie dan namaz. Alor, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kontan, gagn plezir pou fer so ibadat. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq fer li, donn nou lokazion. Bann dimoun ki travay, zot travay difisil, bizin sorti boner, selman tras enn ti letan, fer de rakat, salatul ishraq. Alor, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lokazion, met barakat dan nou letan, dan tou bann kiksoz nou gagn lokazion fer li, sirtou bann muakkada, bann sunnat, e ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou enn lekor avek enn lespri, ki toultan nou kapav fer so ibadat bien, ziska nou dernie zour. Ena dimoun, so leker, so lespri pe anvi fer ibadat, so lekor pa swiv. Li malad, li andikape. Ena dimoun, so lekor, li kapav fer ibadat li, me selman so lespri pa swiv, li malad. Sipa li ena Alzheimer, sipa ki li ena. Alor ki Allah subhanahu wa ta'ala gard nou avek tou seki nou bizin pou fer so ibadat bien, kouma li kontan, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou, e ki li aksepte sa de nou, e li fer sa vinn enn mwayin pou nou raprose avek li subhanahu wa ta'ala. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.